Ke a le dumedisa lebitso la morena wa rona leng Jesu Kriste wa Senasaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Kenewe mo kanaleng e ya nna Rogate Sesotho. Ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena, ke amohela le bao ba batjha be leng hona ba tla mo kanaleng ena bana beso. A re tsamaye mmoho mo tseleng e tshesane eo tsela eo re rutwang ke Modimo mo ho yona hore re tshwanetse re phele jwang bophelo bo re tshwanetseng hore re bophele e leng bophelo bo bo kgahlang Modimo. So bana beso ya ke yona tsela e Modimo a re rutang mo ho yona ka lebaka la hore tsela e lebisa bophelong bo bo sa feleng. So bana beso hona jwale he e lebisa bophelong bo bo sa feleng. So hona jwale bana beso re tlo buisana ka batho bao ba rekang dintho tse di expensive bana beso. Batho ba reka dintho tse di expensive ka tsela e makatsang bana beso. Re tlo ya ko lentsweng la Modimo, re tlo buisana ka lentswe la Modimo le re mo ho Isaiah 17 e re ithuteng ho etsa hantle, le batlisise ho lokileng, le shireletse motshwenyehi, le lokisetse dikgutsana, le emele nyewe ya mohlolohadi. So bana beso mo lentswe la Modimo le re botsa straight hore re ithute ho etsa hantle, re ithute ho etsa hantle. And ho etsa hantle ko etsa ngwaneso, ko etsa ntho e lokileng e tla reng ha o e bona o fumane somebody maybe a smile ka lebaka la hore o entse ntho e lokileng, maybe mo ho yena ke ntho eo e batlehang mo maphelong a rona. And then as re tseba hore dikgutsana le bahlolohadi ke batho bao Modimo a ba hlokometseng haholo ka lebaka la hore mohlolohadi, that is why mohlolohadi e le Modimo e le monna wa bahlolohadi, and then dikgutsana e le Modimo e le ntata wa dikgutsana. Ka lebaka la hore batho ba babedi ba ke batho bao be reng ha hona motho o ba ka lebellang mo ho yena, ba lebelletse mo ho Modimo ka dinako tsohle. Ha hona moo ba tshepileng teng ka lebaka la hore hopola hore ke mohlolohadi ngwaneso, ha ana mangwe, ha ana mang a reng o mo tshepile. Tshepo ya hae now o e beile mo Modimong ka lebaka la hore ke moo a tshwanetseng a behe tshepo ya hae mo teng. Ha hona moo a ka e behang mo teng ntle le Modimo, ha hona moo a ka lebellang teng ntle le Modimo ka lebaka la hore seo a neng a na le sona se tsamaile. So bana beso le dikgutsana fela jwalo ba tshepile Modimo ka matsatsi ohle a maphelo a bona. Ke ka lebaka leo Modimo a sa batleng letho ka dikgutsana ngwaneso le bahlolohadi. So ke tsona tseo bana beso a re tsweleng pele he ka taba ya rona ya hore hey, batho ba reka dintho tse di expensive bana beso, ba reka dintho tse di expensive ka tsela e makatsang. O fumana motho a fumane ditjhelete and then a tjhentjhe dintho tsa ka mo ntlong, and then a reke tse ding tsa ho tura, dintho tse ding tsa ho tura. Ha ke re tsa ho tura ke bua ka di-last number ya ko dishopong, a reke tsona ngwaneso ka tjhelete eo. A ka ba at least a thusitse somebody ka yona ka tjhelete eo ngwaneso, a ka ba thusitse motho o mong ka yona ka lebaka la hore ka nnete ho na le batho ba robalang ka tlala, and then maybe ka lebaka la hore wena o batla ho iponela ka mahlo a hao, ha o believe. Ho na le batho bao ba robalang ka tlala eo e reng ha tsoa hoseng ha tsebe hore na o leba kae, bana shiba ba nyaka dijo, and then ha na selo, and then wena ka mo o busy o reka dintho tse di expensive. Ngwaneso dintho tse di expensive a di bohlokwa mo maphelong a rona. O reka ditlhako tse di expensive ngwaneso ka tjhelete o di rekileng ka yona ngwaneso, o ko bo reketse motho mong grocery ka tjhelete eo ngwaneso. E ne tlo mo lasta tjhelete eo, e ne tlo mo lasta grocery ngwaneso. Ha ho hlokahale hore re reke dintho tsa ho tura hore re bonahale ngwaneso. Ha se hore ha o rekile dintho tsa ho tura o tlo bonahala, ha se hore ha o rekile dintho tsa ho tura ka mo hae o tlo bonahala. So ngwaneso nahanela motho o mong a robalang ka tlala letsatsi le letsatsi eo o tshwanetse hore before a o robala o tshwanetse a o lebella hore na o tshwanetse a je eng,
ho bohloko ngwaneso, ho bohloko, tlala e bohloko ngwaneso. O ka enka hanyane ngwaneso wa bona ka lebaka la hore o na le ditjhelete, and then o etsa ntho e nngwe le nngwe o e ratang, wa re ke tjhelete ya ka, wa reka tseo o di rekang ngwaneso, wa tjhentjha, wa renovata, wa etsa mehlolo e kaofela ngwaneso ka lebaka la hore ke tjhelete ya hao. Empa ngwaneso ha o ka enka net fela motho o mo one kore wa mo thusa, and then wa mo thusa yena motho o mo one o, and then o mong o ka mo agela 4 room ngwaneso, o ka mo agela yona. Ho na le hore o reke dintho tse di-expensive, o thube dintlo, o di renovate, o etse mehlolo, o ka agela motho 4 room, and then motho o a ka e thabela ngwaneso ka lebaka la hore o tla bo o entse ntho e ntle, and then o tla bo o phamisitse modimo wa hao mo ho yena. Ha se ntho e lokileng ya hore ngwaneso re thabele dintho tse di-expensive, re tsamaye ka ditlhako tse di-expensive, empa ho na le batho ba bang ba ba bolawang ke tlala. O kila bona ha motho mong o mo fa something, ha motho ola wa itse ke smile sa hae a re thank you, kore ho ba ntho e nngwe mo bophelong ba hao, because of o etsetsa modimo wa hao, o etsetsa you give your glory to God, o etsetsa modimo wa hao ngwaneso ka o etsa jwalo, ka o put a smile on someone's face. So ngwaneso a re ithuteng hore re tloeleng hore ho reka dilo tse di-expensive ka lebaka la hore ngwaneso tsona dintho tsena ngwaneso ha ona mo dirisang mo teng. A re hlokomeleng batho ngwaneso ba ba hlokang, seo motho o mo one seo o ka se etsang ke ntho e kgolo ngwaneso. Ha se re tshwantse o ba thuse kaofela, o ka se kgone ho ba thusa kaofela ngwaneso, mare yena o mo one o tlabong o mo thusitse ke ntho e ntle, and then e tlo ba setlwaedi mo ho wena ya hore okay, every month ke tshwanetse ke bone hore ke thusa mang, and then ke tshwanetse ke bone hape hore ke thusa mang. Ke ntho e pila pela modimo, and then ke ntho e kgahlang modimo haholo, and o ba blessed ka tsela e nngwe e makatsang ngwaneso ka lebaka la hore ha o inahanele wena, ha o inahanele ka hore reka dintho tse di-expensive, o nahanetse motho o mongwe ya senang selo. Nahana mohlolohadi ngwaneso a senang anything, e reng ha tsoa hoseng o fumane le hore o mong mohlolohadi ha ana le bana ngwaneso, monna hae o hlokofetse e le hore ha ana bana, and then now a mohlolohadi maybe ha bereke le o bereka, sa tshepileng sona ke modimo fela, and ho na le motho mo haufi le yena eo a bapalang ka tjhelete ngwaneso, a rekang dintho tse di-expensive. Hape ngwaneso nahana fela hore ka nnete ha o reka diaparo tse di-expensive, o reka dieta tse di-expensive, ntho nngwe le nngwe e le expensive, nahana fela hore motho ola a robalang ka tlala, mohlolohadi ola wa batho ola a robalang ka tlala, a sa tsebeng hore ha tswa hoseng o tlo etsa jwang, o tshwanetse a tswe furu a o batla hore na a ka ja eng, mare wena ka mo o busy ngwaneso ka ditjhelete tsa hao. So ngwaneso a re sokoloheng, dintho tse ding tse ngwaneso di deep thata and di botlhoko ngwaneso. Thusa motho o mo one o tlo bona bophelo ba hao bo tlo change ngwaneso. Ithute hore every month or neng kapa neng o tshwere something, thusa somebody ngwaneso, mo thuse, ira something mo mothong o mong, ira something ngwaneso. O tlo bona le wena hore ka nnete o tlo hlononofala ngwaneso. Ska batla hore o je o le one ngwaneso ka lebaka la hore ke ntho e bohloko, o fumane le hore ka nnete motho o etsa dintho and then e le hore ho na le motho hona mo haufi le yena a bolawang ke tlala, ho na le motho mo haufi le yena a robalang everyday a sa ja, a batsoe a sa ja, empa yena a na le ditjhelete. So ngwaneso ke ntho e bohloko. La o ka mo rekela 12.5 ke dumela fela hore a ka e thabela. So bana beso a re etseng se lokileng, se lentswe la modimo le bolela hore a re etseng se lokileng. So bana beso a re se etseng re tsweleng pele
re kgahleng modimo re tsweleng pele bana beso ke batho ba bangata ba ba sokolang ke batho ba bangata ngwaneso ebile ha o hlokahale hore o mo batle wena self ha o bula mahlo wa ba tseba ebile wa ba bona ha o hlokahale hore o tsamaye ntse o searcha hore ke mang a senang selo today no wa ba tseba ngwaneso wena thusa motho moane today ngwaneso ka hosane o tla thusa hape o mong he le hore o na le something ha o sena yona ha o na yona tsatsi le o nang le yona o thusa o mong bana beso ka lebaka la hore bathong a re being a smile mo bathong ha batho ba smile o kila bona motho a re thank you and then ka nnete thank you eo ya bereka bathong ya bereka ka lebaka la hore ka nnete o tla bo yentse ntho nngwe mo go yena a thabile ka lebaka la hore o mo thusitse and maybe na sena selo ngwana batho o tlo kgona go reka borotho o tlo kgona go ja ngwaneso ka mo ntlong a thabile he le rona le bana ba tlo kgona go etsa dijo ba ja ngwaneso ka lebaka la manna ka lebaka la hao and modimo tlo o hlononofatsa for that ha o hloka le hore o be le tšhelete e ntši gore o kgone go thusa motho ha o hloka le hore o be a billionaire gore o kgone go thusa motho ka bona bonnyane bo o nang le bona thusa somebody ngwaneso out there thusa e mong ngwaneso go thusa ho monate bana beso ho monate haholo ka lebaka la hore ka nnete we glorifying our God by doing that bana beso re ne re investela ko lehodimong a re sa investela mo lefatsheng so bana beso a re etseng hantle re etse se lokileng pela modimo re tsamayeng ka tsela ya modimo bana beso ka nnete re tloleng go reka dintho tse di expensive ka lebaka la hore ngwaneso ha o monate hore motho a reke dintho tse di expensive ngwaneso a late finishera the last number ya ko shopong ya boma 40 something thousand nahana hore ke bokae tšhelete ngwaneso 40 something thousand o ka bo o irile o thusitse batho ba bakae ka 40 something thousand o ka bo o thusitse batho ba bangata ngwaneso ba bangata haholo ka tšhelete eo o ka bo o distributile ngwaneso wa tsamaya o thusa malapa because of malapa a tletse bana beso a tletse mo hohle mo ke bo koko bana beso ha banang so bana beso by doing that o tla bo o hlononofatswa ke modimo so bana beso a re etseng dintho tse lokileng a re tloleng go reka dintho tse di expensive ngwaneso a re tlogeleng ka lebaka la hore ho bonwa ha se ntho e lokileng ngwaneso ho na le motho mo a robalang ka tlala so bana beso a re etseng se lokileng bana beso ya ke sona seo ne ke le tshwaretseng sona a modimo a le hlononofatse bana beso ya a modimo a le hlononofatse a re apareng kobo ya lerato ke a le rata kaofela bana beso ke le rata kaofela ka lebitso la Jesu amen.